Bon, قلنا chaque dérivé de cyclohexane عنده deux conformations chaise et une conformation bateau. وكان نرسم le diagramme énergétique ولا l'énergie potentielle en fonction des conformations تاع le cyclohexane. هنا énergie potentielle قلنا نحكوا غير على les trois conformations، نحكي على les deux chaises, une bateau. نقولوا بلي هنا عندنا une conformation chaise غادي تكون en équilibre conformationnel avec une conformation bateau. نقولوا هذه هي la conformation chaise اللي راهي عندنا هنا، تكون en équilibre conformationnel مع la forme bateau، ومن بعدك عندنا forme chaise بهاد la forme. Bien sûr هذا ال 1 وهذا ال 4، ال 1 vers le haut، ال 4 vers le bas. هنا ال 1 وال 4، هنا كي incliner ال 4 vers le haut, j'obtiens هادي، كي incliner ال 1 vers le bas, j'obtiens هادي. OK, mais في le cas تاع le cyclohexane, cas du cyclohexane non substitué، ما عندهاش substituant، هادي identique مع هادي، معناتها عندهم même niveau énergétique. ونقولوا بلي ال cyclohexane هنا عنده deux conformations، وحده chaise وحده bateau. علاه؟ Parce que هذا il est pas substitué. كيفاه؟ معناتها ال 1، les substituants تاع ال 1 شاولا؟ عندي deux hydrogènes. 4 عندي deux hydrogènes. هذا وكان ندير له une rotation هاد l'axe ب 180 degrés، ها voilà ال 1، هاي la molécule، هذا ال 1 وهذا ال 4، هذا ال 1، هذا ال 1 وهذا ال 4، ندير rotation 180 degrés في هاد l'axe، يولي عندي هذا vers le bas وهذا vers le haut, j'obtiens هاد la conformation la même. الا كانوا عندي غير des hydrogènes هنا، des hydrogènes, des hydrogènes، معناتها ال 1 ينجم ي remplacer ال 4 كي ما يكونوش des substituants، معناتها ال 1 ينجم ي remplacer ال 4. راك تشوفوا كي ندير la rotation, j'obtiens la même conformation. Mais الا كان عندنا un substituant, un méthyle par exemple، هنا الا كان substitué un méthyle وكان ندير la rotation، ال 1 ما ينجمش ي remplacer ال 4، ال 4 non substitué، ال 1 substitué، معناتها كي دير la rotation غادي تطيح في ال 4، وال 4 راه non substitué وال 1 راه substitué، donc ما تنجمش تكون une conformation identique، ما نجمش تكون des conformations identiques. معناتها كي يكون عندنا cyclohexane, l'exception, non substitué، معناتها les deux chaises يكونوا identiques, même niveau énergétique. بصح الا كان substitué، دوك نشوفوا من بعدك، ما يكونوش identiques، ما عندناش la même conformation. Donc هنايا هذا niveau énergétique مع هذا كيف كيف. وهنا نحكي على هاد la courbe تاع l'énergie potentielle، نروحو من une conformation stable, une conformation moins stable، قلنا parce que كاين gêne stérique entre les substituants تاع 1 و 4، ومن بعدك نعاود نولي conformation stable تاع cyclohexane. هنايا معناتها هنا نحكي conformation conformère 1، نسميها conformère chaise، هذا conformère bateau، وهذا conformère chaise، نسمي chaise 2. هنا في le cas تاع cyclohexane 2 هو ال 1, c'est la même chose. دوكا نروح نحكي على كي يكون عندنا ولا نحكي على les substituants, l'emplacement تاع les liaisons تاع les substituants تاع cyclohexane, les hydrogènes. ما حكيتش على les hydrogènes، نحكي في هاد la structure، هادي la structure، نحكي غير l'emplacement تاع les atomes de carbone في ال cycle. نحكي على la forme chaise, forme bateau، مازال ما حكيتش على les hydrogènes، كيف la position تاع les hydrogènes كي يجوا دايرين، est-ce que en avant, en arrière، كيما شفنا في chrome. Donc نشوفوا دروك l'emplacement تاع les hydrogènes، كيف نحط les hydrogènes. حنا قلنا باللي la structure de cyclohexane, donc la conformation la première هي la chaise، قلنا عندها هاد la forme. Elle est en équilibre conformationnel, c'est l'équilibre conformationnel avec une forme bateau. وهاد la conformation bateau غادي تكون en équilibre conformationnel avec une autre forme chaise. OK، كي نحكي substituant، في les substituants، شوف عندنا chaque atome de carbone, bien sûr numéroté 1 2 3 4 5. 6. خص numérotation، ما تغلطش كي دير هاد le passage من conformation conformation، خصك ت respecter la numérotation. الا gardé درت هاد numérotation خصك ت conserver ها، parce que كي تبدل numérotation كلشي يروح. معناتها ال 4 vers، معناتها inclin يت ال 4 vers le haut، 5 يقعد كيما راه، 6 هنا كيما راه، ونعاود ن incliner ال 1 vers le bas هنا، 1، 2، 3، 4، 5، 6. معناتها كي يقول لك عطيني les conformations de cyclohexane، خصك تعقل على هاد ال schéma، على هاد représentation تاع les trois formes، parce que cyclohexane نحكوا على هاد les trois formes. دوكا نحكي على les liaisons في cyclohexane. نبدا بهاد la forme. عندي deux types de liaisons. عندي les liaisons axiales يجو perpendiculaires على le plan، يجو perpendiculaires على le plan هذا، هاد le plan، ماشي le plan bien sûr تاع le cycle. وعندي les liaisons équatoriales. غادي نحكي على هادو des liaisons، نديرهم en noir، liaisons axiales. نبدا ب liaison axiale. شوف، الحاجه الاولى ديرها في راسك، اللي يكون هنايا في ال sommet هذا، قلنا ال axial يجي vers le haut بهاد la، يجي axial perpendiculaire، OK، axial على هاد le plan. نقولوا هذا هو plan، يجي axial toujours، هذا vers le haut. تغلط هذا ديرها vers le bas، كلشي يروح. عقل عليها، هذا اللي يكون في ال sommet هنا يجي vers le haut. 2 و 6 وين يجوا؟ ال axial تاعهم يجوا vers le bas، 2 مع 6 vers le bas. 3 و 5 يجوا vers le haut، 4 vers le bas. Donc en noir هادوما liaisons axiales. نعاود، تبدا toujours هذا اللي يكون في ال sommet هنايا خص ديرة vers le haut. كان دير هذا vers le bas تغلط، كلشي يروح. قلنا هذا كي يجي vers le haut، هادو اللي يجوا موراه، هاد les deux يجوا vers le bas، اللي يجوا موراه vers le haut، وهذا vers le bas. معناتها كان دير هذا vers le bas تغلط، هادو يجوا vers le haut، impossible. Donc هنايا العفسه راهي في هذا، هذا toujours تحطه vers le haut، هادو vers le bas، هادو vers le haut، هذا. هادو les liaisons سميتهم axiales. دوكا نحكي على liaison en rouge، liaison équatoriale. شوف، liaison équatoriale فيهم عفسه. كاينه هاد la position، هاد ال 1 يجو en parallèle مع le plan تاع la feuille، le plan تاع ال cycle، mais vers le bas. هذا vers le haut، هذا يجي vers le bas، بصح ما يجيش vers le bas كيما هاك، يجو en parallèle مع هذا، يجو هاك. هذا vers le bas. Équatorial تاع هادو وين يجو؟ تاع 2 6 يجو vers le haut، يجو en parallèle مع هاد le plan، يجو بهاد la forme. هادو vers le، هادو vers le bas، يجو en parallèle مع هذا. يبقى هاد ال quatrième يجي en parallèle مع le plan 2، 3، 5، 6، mais vers le haut بهاد la forme. تعقل على هاد l'emplacement تاع les liaisons axiales équatoriales، ما je pense pas غادي يكون عندك un problème في les exercices تاع les conformations تاع cyclohexane. العفسه كاع راهي في l'emplacement تاع les liaisons axiales équatoriales، كيف تعرف تحط un substituant في ال axial ولا équatorial. نعاود، ال axial toujours ال 1 vers le haut، 2 و 6 vers le bas، 3 و 5 vers le haut، و 4 vers le bas. هذا في ال axial باين. Équatorial غادي يكون العكس تاع l'axial، معناتها هذا vers le haut هنايا ما غاديش يكون vers le bas بهذا le sens، غادي يكون en parallèle مع le plan 2، 3، 5، 6، معناتها مع هاد les liaisons vers le bas. هذا vers le haut. الا كان هذا vers le bas معناتها هادو غادي يجوا vers le haut بهاد la forme، OK، en parallèle مع le plan هذايا، يجوا بهاد la forme. وهادو يجوا en parallèle مع هادو mais vers le bas، وهذا en parallèle مع هذا mais vers le haut. كي ن incliner ال 4 vers le haut شي يصرى؟ ن incliner هاد le triangle هذا 3، 4، 5، كي ن incliner ال 4 vers le haut، 3 و 4 و 5 تتبدل لهم la configuration. كيف تتبدل؟ تتبدل l'emplacement تاع les liaisons axiales équatoriales. معناتها هنايا كان نبدل وكان incliner هذا vers le haut، 4 و 3 و 5. L'axial غادي يولي équatorial, équatorial يولي axial. معناتها ال 1 و 3 و 6 يقعدوا les mêmes. 1 و 3 و 6 يقعدوا les mêmes. ال 1 و 3 و 6 يقعدوا les mêmes. ها معنا 1 و 3 و 6 ما خرجتش فيهم. هنا يتبدل l'emplacement تاع هاد les substituants. كيف يتبدل؟ هنايا l'axial كانت vers le haut، كانت vers le haut، غادي تولي vers le bas. ها معنا يتبدل l'emplacement تاعها. معناتها الا كان هنا هادي تولي هنا، بصح هادي اللي كانت équatoriale كيما نقولوا هنا H3، نقولوا هنا H5. OK، H3 H5. هنا اش غادي يجي؟ Équatorial تولي axial. هنا غادي يجي ال H3 يولي axial، H5 يولي axial، وال axial يولي équatorial. هنا نقولوا H3 prime، هنا H5 prime. Donc نحكي على équatorial غادي يكونوا كيما هادو. هنا نحكي H5 prime كان axial يولي équatorial. وال شكون باقي لنا؟ Le H3 prime كان axial يولي équatorial. Bien sûr هنا تاني تتبدل l'emplacement تاع le substituant H4. H4 اللي كان équatorial نسميه هنا H4، كان équatorial غادي يولي axial، يولي H4. Voilà. ولي كان هنا axial يولي équatorial. هنا H4 prime غادي يولي équatorial H4 prime. OK، معناتها ينقلب l'emplacement، يتبدل l'emplacement تاع les liaisons axiales. معناتها كي تانكليني un atome de carbone numéro 4، 3 وال 4 وال 5 يتبدل type de liaison، axial يولي équatorial، équatorial يولي axial. راكم تشوفوا H3 كان équatorial ولا axial، type de liaison، شوف en noir، ولا axial. وهذا كان axial H3 prime ولا équatorial. OK، في la dernière كيما قال لك conformation، هنا نسهلها لكم directement. راح نانكليني ال 1 vers le bas. هنا كي ندير ال passage من هذه لهذه، ال axial يولي équatorial، équatorial يولي axial. معناتها غادي شوف هنا كي درت هاد le passage، بدلت هاد le côté، هاد les 3، l'emplacement تاع هاد les 3 carbones. كي نزيد نهود هذا، نزيد نبدل l'emplacement تاع هاد les 3 carbones، معناتها راني بدلت كلش. معناتها اللي كان axial هنا يولي équatorial هنا، واللي يكون équatorial هنا يولي axial هنا. معناتها directement غادي ندير هنا toujours ال rouge، غادي نديره directement liaison، نردهم axial. هما اللي كانوا équatorial معناتها يجوا axial. قلنا ال 4 هنا sommet toujours يجي vers le haut، ها هما ولاو axial. هادو زوج vers le bas، هادو vers le haut، هادو vers le bas. هادو liaisons axiales ولا كانوا équatorial هنا ولاو axial en rouge. ها هما كانوا équatorial غادي يولوا axial، وهادو en noir اللي كانوا axial هنا غادي يولوا équatorial هنا. وهنايا bien sûr قلنا هذا vers le haut، هذا يجي en parallèle، هذا يجي vers le bas، هذا en parallèle، هذا vers le haut parce que هادو راهم vers le bas. هذا مع هذا، هادو vers le haut، هادو يجو vers le bas en parallèle مع هادو، ويبقى هذا en parallèle هذا، هذا راه vers le bas، هذا vers le haut، et j'obtiens هاد l'emplacement تاع les substituants تاع les atomes d'hydrogène تاع le cyclohexane. نعاود، قلنا كي تكون عندنا une conformation chaise، عندي ال axial وعندي l'équatorial. En noir هما les liaisons axiales، en rouge les liaisons équatoriales. كي incliner un atome de carbone vers le haut. Les trois atomes de carbone اللي راهم liés بهاد l'atome اللي incliné ته، معناتها هذا وهذا وهذا، هذا incliné ته vers le haut، l'emplacement تاعهم يتبدل، معناتها اللي كان في l'axial يولي في l'équatorial، واللي يكون في l'équatorial يولي axial. ومن بعدك وكان incliné ال4 ال1 vers le bas، ثاني l'emplacement تاع هذا وهذا 1 و 2 و 6 يتبدل، اللي كان في l'équatorial يولي axial، و l'axial يولي équatorial. معناتها كان نشوف ن comparer هذه مع هذه، هنا اللي كان axial هنا ولا équatorial، واللي كان équatorial هنا ولا axial.